أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا طه الأمين، وعلى آله وصحبه وأهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bann frer ek bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone dan Al-Quran Al-Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Dan sa mwa de Ramadan, li finn revel Quran kom enn gid pou limanite. E kan nou get dan sira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve o moman ki larevelasion finn desann dan lanwit Al-Qadr, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti, nou kapav dir, ant gime, dan enn konfinnman dan kavern Hira. E a se moman, anz Jibril alayhi salam inn vinn avek li e nou konn listwar de larevelasion. Seki nou pe anvi atir latansion bann frer ek bann ser, nou, depi le 10 mars, nou dan konfinnman nasional. E dan sa konfinnman la, enn semenn inn traverse, nou dan sa lemwa di Quran, mwa Ramadan. Eski nou finn donn sa Quran la so hak? Eski nou finn amelior nou relasion avek Quran? Eski nou'nn ouver sa Quran la, omwin nou finn koumans so lektir, nou'nn esey konpran ki ena ladan, nou esey met an pratik bann lord depi Allah subhanahu wa ta'ala, oubien nou ankor indiferan, Quran la ankor anvlope dan latwal, gard lor tablet pli ot dan nou lakaz, zis zour mayat ki nou ouver? Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Baqara, li fer nou kone, li dir, الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. Bann ki finn gagn le liv e zot resit li dan so vre lektir, setadir حق تلاوته, sa bann la ki ena iman lor la. Enn parmi bann explikasion de sa verse Quran la, حق تلاوته, se bizin lir sa Quran la dan fason ki li finn et revele. Nou bien kone ki nou pa bann Arab, me selman sa Quran la finn desann dan lang arab, alor nou pou bizin lir li dan langaz orizinal dan ki li finn et revele, lang arab. E san ki nou sanz bann signifikasion dan sa Quran la, nou pou bizin aprann bann regleman kouma pou pronons bann let korekteman. Sa li aplikab pou tou langaz, hein, pa zis langaz arab. Ki li swa angle, ki li swa franse, ki li swa kreol ki nou pe koze la, nou bizin kapav dir bann mo kouma li ete. Ou rant dan salon kwafer, ou dir kwafer dan plas raze, ou dir li rase. Be, etan kwafer inn fini fer so travay, be, ou pou al met kes stasion. Be, koumsa mem dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala, so kalam sa, nou bizin lir li dan fason ki finn et revele. Mo donn ou enn lexanp. قل هو الله أحد. Dir ki Allah li inik. Be, nou pou ankor pe dir, قل هو الله أحد. Kul vedir manz Allah inik. Be, eski signifikasion Quran sa? Souratul Fatiha, toulezour nou lir, الحمد لله رب العالمين, pa alamin. إياك نعبد, pa إياك نعبد. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki sak let ki nou lir dan Quran 10 bon aksion so rekonpans. E li presiz bien, alif, lam, mim, se pa enn let. Alif enn let, lam enn let, mim enn let. Iyyaka na'budu. Ki pou gagne avek sa? Alor, bann frer ek bann ser, eski pa finn ler pou ki nou koumans aprann lir Koran korekteman? E nou dan lemwa di Koran, nou pa fer zefor pou koumans aprann kouma bizin pronons bann let korekteman? Kouma pou fer sa? Sertennman, bann frer ek bann ser, lakonesans li et propaze par transmision oral. Innamal ilmu bit-ta'allum. Omwin, si ena enn dimoun dan nou lakaz ki konpran lektir Koran, ki konn lektir Koran, ki konn so bann regleman tajwid, nou aprann ar li direk. Nou rod enn oustad, nou asize, nou aprann. Oubien, nou ena tro boukou fasilite zordi pou aprann Koran. Nou pa pou kapav dir nou pena fasilite. Nou al online, nou gagn bann qari, nou ena bann app lor portab, hifz Koran, resitasion Koran. Nou asize, nou ekout bann soura ki nou deza kone, nou esey idantifie nou bann erer ki nou abitie fer, nou korize, afin ki nou amelior nou lektir, nou lir Koran, haqqa tilawati. E osi, bann frer ek bann ser, dan sa mwa de Ramadan, li enn lokazion pou ogmant nou hifz Koran. Li enn lokazion pou ogmant nou memorizasion parol Allah. Komie tan, bann frer ek bann ser, nou pou kontigne kase me rekin, taye, raze, Qul huwallahu ahad, wal asr, inna a'tainakal kawthar? Eski nou pa bizin ogmant bann lektir pou fer nou salat vinn pli zoli? Deza nou pe fer bann nawafil toulezour. Anplis, nou ogmant bann soura, nou koumans aprann bann nouvo soura pou amelior nou salat. Se dan Ramadan ki nou bizin fer sa. Parski mwa Koran, nou pou dir ki parfwa laz fer defo, pa kapav memorize. Me les mo dir ou, nou bizin dir li, li koumsa, li enn realite. Si mo dir ou sant enn sante Mohammad Rafi lane 1960, be ou sant li net, ou pa pou, sa la ou pa'nn bliye sa. Me zis parol Allah, zis parol, zis Koran, nou ti enn pretex nou pa kapav aprann, lakoz nou laz inn monte. Les mo fer ou kone, premie hafiz Koran, li ti ena lao 40 an, bann frer, bann ser. E li'nn terminn so Koran a laz de 63 an. Kisannla mo pe dir la? Se nou Habib, Al-Mustafa Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, li, li'nn aprann Koran apre se 40 an. E li, li nou model parfe, li pe fer nou kone ki Koran pena laz pou aprann sa. Swivan so lexanp, nou pou trouve ki, mem si nou laz inn avanse, nou kapav fer zefor pou aprann parol Allah. Alor, bann frer ek bann ser, nou espere ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou ki nou met an pratik sa kelke parol ki nou finn tande, sa kelke rapel la, e ki nou viv sa Ramadan la, nou amelior nou relasion avek Koran, afin ki sa Koran la, li benefisie nou dan dunya e dan axirat. Nou terminn par la mem, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.